Tini norokno ringmani karon wngkha khe chini cherairok jara scholarship maya kho, jara Tripura hasteni phataro porinairok, bibhinno department o porinairok, nursing, doctor, tarpore bibhinno line, engineering, law department, jara onek department o porinairok, onek cherairok bibhranto wng tongkha. Ano bo miya onek cherairok phone khaio Bengaluru ni hoite je, "Sir, chini scholarship buphuru mannai?" Hwnkhe ang joto student rokno ang sana naio, jara Aadhaar bai bank link khaikha, borok jara update khaikha, already norok joto media rok sai mankha na, koyek din swkang chwng press meet khaimani, chini baki rang sokpaiya hinwi samani. Tabuk chini thani miyano chini thani rang sokpaikha 42.73 crore. Hwnkhe jara maya kho cherairok, jara o scholarship ni bagwi jara bibhranto wng tongnai, kuno bibhranto wngna kok kwrwi, joto cherairok mannai. Tei kok thaisa khai mo se jara bank bai Aadhaar link tabuk khaiya kho, borokno ang koinai je bank bai tei Aadhaar link no update khainani bagwi. Hwnkhe jara maya kho, jara moni pore phano maya kho, 2-3 din bisingo man thanai, jotoni account o rang hap thanai. Hwnkhe jara maya, jara student rok maya wngnai, kuno bibhranto ni kok kwrwi, norok phaidi, ang bai malaidi, wngya khe office o malaidi, phaidi, kuno jodi no norok bibhranto wng tongkha khai, norok phaidi, ani logi malai phaidi, kuno bibhranto no kok kwrwi, jotono mannai. Chini sorkar chwng naio, chini Tiprasarok, chini bwsarok, jotono chwng orthonoitik durbol, government ni scholarship no jotono porio, hwnkhe scholarship maximum borok rok scholarship mankha, tei baki jara maya kho tabuk rang sokpaikha 42.73 crore. Tabuk man thangmainai, 2-3 din bising man thangmainai. Jodi no maya wng thangkha khai, documents kuno mane golti, kuno mane bul sul wngwi mano. Hwnkhe aboni bagwino jara maya, kuno bibhranto wngna kok kwrwi, mannai, 2-3 din bising jotono manbainai. Ar jara maya hwnkhe ang bai jogajog khaidi, tei ano office o jogajog khaidi. Khulumkha, jotono hambai. Sir, scholarship haimani bagwi borokni fee rok ri maya wng tongbaikha, sir. Borokni bagwi nini kok kwcharmung tamo tongnai, sir? Borok khe mada manna, borok kunu problem rok da tong, sir? Ang norokno prothom sarikha je kuno student phano bibhranto wngna kok kwrwi, jotono manna. Kintu jokhon norok je college o porimani, thangwi nijera direct thangwi borti wngwi di, dalalini yakti borti ta wngdi, karon onek dalali tongo kwcharo, norokni bobisot ses wngnai. Kaisa student tinta charta mane college o thangwi borok borti khai. Hwnkhe o student rok bibhranto wngo. Hwnkhe emon mane emon college o thangwi bo, bongni kuno registration kwrwi, college kwrwi thangwi naitugwi maya. Hwnkhe no norok niji no thangwi jeta sorkari approve wngjak college, mane sob somoi no o college, ei, cherai rok porio, chini ujang cherai rok porio. Ujang mwtwi hai college no selection khaidi, norok dalali ni yaktwi borti rok tangdi, dalali bai ta thokjakdi, direct norok thangdi, thangwi borti wngdi, college naidi, college naima pore norok borti wngdi hinwi sao. Tei jara maya, maya hwnkha ang bai phai jogajog khai phaidi, jotono mannai, bibhranto wngna kok kwrwi. Hambai, khulumkha.